дамчып келген эртинең боор. Төрээн дылың үнелеп, хүндүлеп чор, аксы-сөзүң чымчак байлак, чечен чор деп, авам чагыын сагывышаан чурттап чор мен. Ада сөзүн ажырып болбас, ие сөзүн ижип болбас. Тывызыксыг, уран-чечен тыва дылым, дыка онза, тода, чечен, мерген сөстүг, эптиг-ээлдек бодалдарым үүжези-дир, эргеленген сеткилимниң уязы-дыр. Чечен менде, чечек черде. Ава төрээн тыва дылыңар утпайн чоруңар. Аңаа ынак, чоргаарланып, өөрүп чоруңар. Онзагай чараш тыва дылым кезээ шагда оюн-ноя, чигин чире чурттап чорзун. Өгнүң дөрү хүндүткелдиг, өгбе чагыы өөредиглиг. Төрүттүнген чери эргим, төрээн дылы үнелиг. Төк дээш төрүттүнген чериңерни, төрээн дылыңарны үнелеп чоруңар, ажы-төлүм. Үлегер сугда балык чок, үлегер сөстен нүгүл чок. Шаанда бистиң ада-иелеривис, улуг өгбелеривис ажы-төлүн үлегер домактарга, маадырлыг тоолдарга, тывызыктарга бижидип өөредип чораан болгай. Ынчангаштың аныяктарга сүмем болза, улуг улустуң чугаазын дыңнап, чагыын, сөзүн дыңнап, үлегер домактарны хөйнү өөренип, тыва дылын сайзырадып чоруурун күзээр-дир мен. Аът кырынга чажыың чаш, арат чонуңга күжүң киир, амыдыралга ынак сегиир, ажы-төлге ынак байыыр. Октаргайның иези хүн, кижиниң иези чер. Ажыкка амырап болбас, арагага сундулап болбас. Балды чокта ыяш берге, башкы чокта эртем чок. Төргүн чер суглуг, төлдүг өг хөглүг дээр болгай. Алдан-оол Монгуш. «Тыва чүден эгелээнил?» Тыва чүден эгелээнил? Дыңгылдайдан, хөөмейден, чаштың эге алгызындан, чарын салган аңчылардан, шуурукнуң дамдызындан, шуваганчы тоолундан, 64-түң девижинден, анай-хинчээ шиилээжинден. Тыва чүден эгелээнил? Тыным болган төрээн черден, Улуг-Хемде, Эрзин, Тесте урук туткан чылгычыдан, кобальдыдан, асбестен, хоор сарыг тараалардан, оттуг шоваа карактарлыг оолдардан, кенээттерден. Төре-херээн көдүрүп чоруур болза, улуг күш. Төрээн чонун эдерип чоруур болза, хүндү улуг болур. Сагыш човатпас салгакчы, идегелдиг салгал. Эки чүүлдү кылыры эки мөзүнүң шынары. Үш көк. Тайга бажында меңги көк, шынаа черде суг көк, өрү көөрге, дээр көк.